tí ń bẹ lọ́run o ọwọ́ ní forúkọ rẹ o ìfẹ́ ní tẹ́ni ká ṣe o ọ̀rẹ́ mi jẹ́ àjọkọ́ bàbá wa tí ń bẹ lọ́run Jésù ni ọwọ́ ní forúkọ rẹ àṣebàrẹ́ o ìfẹ́ tirẹ̀ ní ká ṣe o nílé ayé wa wá fún wa ní dẹ̀ra o pariwo ó dọ̀wọ́ rẹ àníṣe nílé ayé wa Olúwa fún wa ní dẹ̀ra o bàbá ṣe báyìí ó dọ̀wọ́ rẹ kárí jẹ́rì mú kárí ná kárí lò lórí ilé àlàyé ká má ṣe tọrọ jẹ ká má ṣe ṣerú ẹgbẹ́ ká má ṣe ṣàkóbàtà ẹgbẹ́ ibi tẹ́gbẹ́ wa ti náwó ká má ṣe náà ráhùn ọwọ́ wa kó má ṣe kàn sálẹ̀ àpò ká má ṣe pawó sájáde àpò ibi tẹ́gbẹ́ wa ti náwó káwa náà kó rówó náà kárí bá ti ṣe ká rọ́nà gbégbà lórí ilé àlàyé nílé ayé wa Olúwa fún wa ní dẹ̀ra o pariwo ó dọ̀wọ́ rẹ pa ṣe ìrọ̀rùn pariwo sílé ayé mi bàbá látòní lọ pa ṣe ìrọ̀rùn sínú iṣẹ́ mi bàbá káyé mi tòrò ṣe báyìí mínímíní bí omi àfò búrọ̀ kan káyé mi ládùn o títí kalẹ̀ kémi máa mọ̀ sí láyé mi iṣẹ́ òwúrọ̀ mi àti iṣẹ́ ọ̀sán mi jẹ́ kó tó mi ṣàyè títí dájọ́ ayé mi tí ní owó ẹ̀dá o ṣé bí kádàrá ni àìní owó ẹ̀dá ṣé bí kádàrá ni Ọlọ́run má ṣe mí ní kòsíkòsí èyí tó ṣiṣẹ́ iṣẹ́ lárí làrú yẹ ò ṣe tèmi ṣe báyìí mo tàka òṣìdàmù tí ò lówó lọ́wọ́ o nínú owó ẹ̀dá ṣe bí kádàrá ni àìní owó ẹ̀dá ṣe bí kádàrá ni bá mi wá solution sí lónìí Ọlọ́run máa wá solution sọ̀rọ̀ èmi àti bá mi wá solution sí èyí tó kú kó yanjú nínú ọ̀rọ̀ ayé mi Olúwa bá mi wá solution sí gbogbo tó jojúrú nínú ayé mi èmi yóò yìn ọ́ lógo lórí ilẹ̀ alààyè o níní owó ẹ̀dá o ṣe bí kádàrá ni àìní owó ẹ̀dá ṣe bí kádàrá ni ṣe báyìí síwájú o síwájú síwájú o síwájú orí ọ̀fẹ́ rẹ láyé mi o yóò máa pọ̀ sí ni síwájú o síwájú síwájú o síwájú orí ọ̀fẹ́ rẹ láyé mi o ó máa pọ̀ sí ni orí ọ̀fẹ́ Ọlọ́run máa pọ̀ sínú ayé mi àti ẹni ọ̀nà kì í dígbọ́njọ́ kọjọ́ máa lè yọ ọ̀nà èmi àti ẹ máa là sí rere bẹ́ẹ̀ ni gbogbo tó nira fún ìlú mìíràn ó máa rọ̀ wá lọ́rùn láti ní lọ ayé máa rọ èmi àti ẹ lọ́rùn sọpá mi ìgbà wa máa yí padà sí rere ìgbà ọ̀tún dé sínú ayé mi àti ẹ sínú ayé àwọn kan wá sínú ayé ọmọ wọn sínú iṣẹ́ wa sí gbogbo ìdáwọ́lé wa gbogbo ayọ̀ tí èmi àti ẹ máa kún lórí ilẹ̀ alààyè ọ̀tá fẹ́ ọ̀tá kọ̀ a máa ṣe rere bó ní kò ní ṣojú àwọn àṣẹyìn wọn bó ṣe máa rí nìyẹn kò ní yí padà lórúkọ Jésù àmín.